Iọkwe. Ilo etan rūkaki Royal im rūkaki Trem Rua, kobaḷọk ippān Assistant Pastor Rua Ro, rūkaki Sanderson, im kūr in rūkaki Maria Ḷakbo. Kobaḷọk ippān bōd eo an eklejia in. Jeraaṃṃan ñan aolep ro otemjej im rej kobatok im alwōje video bōd eo an rūkaki Trem Rua im ear produce ñan media department eo an Anij Jouj Marshallese Assembly of God. Bar juon alen, ilo etan ri tōl rein an ilo eklejia in, Anij en kōjeraaṃṃan aolep baaṃle ilo ami wōj kobatok im alwōje video in. You better watch out. Sure, sure. Let's go, Richard. Two extra, two extra. Thank you. Woo-hoo. Ready, ready. Jerbal eo ilo Nōñkōḷ. Bar juon. Jerbal, jerbal, jerbal. Jerbal, jerbal. Jerbal. Kwaḷọk juon al. Ekwe, title in al e, Ña Iṃōṇōṇō. Jouj im jab roñjake ainikien kein bwe ekanooj ettōr im bōḷetak ijo būruon lukwaan. Kaṃṃoolol Anij. Aḷ ṃaḷ. Kabbokbok, kabbokbok. Ekwe, kōmij bōktok Kalis. Al eo āliktata. Al in kōjeraaṃṃan eo kab letok mejit tūriaṃo. Juon al. Tok tok ṃaan. Tom kab Tibi, roll it. Kabbokbok, ekwe, inaaj letok ñan president an eṃṃaan bwe en bōktok nana an eṃṃaan kab ta eo me būruon in ba ñan kōj. Ṃool, MC Tina. Bar juon alen ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj kōn mour kein ad wōj kajjojo. Eḷaptata mour in an rikaki Tariam Roa. Ej juon eo me eḷap an bar kate ilo jerbal in, ṃōttan jar ro me 40 jiṃa in aer pād ilo jerbal in. Im jej lo bwe Anij ej lukkuun kōjeraaṃṃan, ej joñan eṃōj an tōpar 71 an iiō. Eṃōj, eḷap ad lukkuun kaṃṃoolol im kile kōnke ebar pād ilo rainin im kōjeraaṃṃan rainin an. Im ejjab eo, ak ebar including aolepen baaṃle in an Anij. Meñe kōj ej baaṃle ilo kadkad ko jabdewōt ak jen bar keememej bwe eḷaptata an aorōk baaṃle an Anij. Kōnke ñe kōj Anij letok ñan committee. Ñe eṃōj, kōmeañ eṃōj an committee an kōrā in rikaki, rikaki. Koṃeañ pād, koṃeañ committee kaṇe jet, koṃeañ pād jet jidik. Jidik, jidik. Jidik, jutak wōt jeṇe, koṃeañ jet jidik, jutak wōt jeṇe. Committee an rikaki Tariam, koṃeañ, ña ij letok ñan chairman kōrā in tikōn eo. Ekwe, koṃṃool kōrā in tikōn eo. Special kaṃṃoolol kab kōjeraaṃṃan eok rūkaki, kōrā in rūkaki Tōreaṃ, ilo rainin eutiej im aorōk. Kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn ke jemaroñ in koba ippān doon kōn wōt iien in aṃ. Kōṇaan wanlaḷtak wōt im kōṇaan joḷọk aō bōd. Ewōr jejjo ṃōttan likjab ko ilo committee in, āinwōt ke ej kab jutak tok ilo lukkuun tōm. Ñe kar jikuuḷ men eo, jekar wōnṃaanḷọk wōt im deḷọñ eo rej ba, kwaikuj bar repeat iiō in laḷ bwe bar jab lukkuun complete juon ḷọk ñan raan in. Āindein jekjek in iien in, ijeḷā ke aolep iien kein an Anij ke rejejjet im eṃṃan. Eṃōj juon iien reḷak ij make ṇaruo kōn ke āinwōt juon chairman. Ij kaṃṃoolol kōn ke kōmij kar kile letok jea in me ro jet remaroñ kar bar wōnṃaanḷọk wōt ie. Ak kōn kile in ami, ikōṇaan jutak im joḷọk an committee in bōd. Ejjeḷọk eṇ inaaj ṇaruon. Ak ruo wōt kōn ke jerbal eo in kallolor jake in ej eṃ. Ak ij tōmak aolepen likjab kein ke remaroñ in clear ilo wiik in ej pidodo. Ikōṇaan kajjitōk ippān kōrā rein ṃōtta, eṃōttan ro kōrā in rūkaki kab kōrā in tikōn ej ṃōtta juon jojo kab sister eo juon, juon iameañ ejabō ijin, epād ilo bukwōn ko jet. Ij tōmak men kein renaaj eṃṃan. Ikōṇaan kwaḷọk ñan committee kein jet ke kōmeañ bar kōrā, kōmeañ ej aikuj in kate kōmeañ bwe kōmeañ barāinwōt koṃ ilo jota in. Eṃōj. Koṃwin joḷọk bōd ñe bar lukkuun memelulu im ṃōṃajeḷjeḷ iien in an, ilo etan rainin an rūkaki in jined ke aolep men renaaj eṃṃan. Eṃōj. Ke rej ba committee eo im kōl eo an. Okay. Kōmiro wōnṃaantak bwe meñe ebọọt, ak kōmeañ jeḷā ke oran in kōrā eo juon. Im ilo iien in emaroñ jab ṃajeḷjeḷ, ak ilju im jekḷaj lukkuun ṃajeḷ. Okay. Music. Kajjitōk iaan eañ kiiō. Music, kajjitōk iaan kōrā in rikaki Jennifer, āliktata. Bwe āinwōt reṃōrō. Bwe rej āliktata. Rej jab tōl ṃaan ak rej āliktata. Okay, kajjitōk iaan, kajjitōk in kein, kajjitōk ejeḷā tata Tela. Okay, errein. eṇ ettōñ. Jeḷā ke eḷap committee kein relukkuun jān committee kein. Āliktata im ejjab diktata. Kwōn bar bōk jet naan wōnṃaanḷọk wōt, men in wōt ikōṇaan lewōj naan in kōjeraaṃṃan ñan kwe ilo rainin aṃ. Anij en lukkuun ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan. Men in wōt. Committee eo kein kajilu, emān committee, kab jilu kiiō ak emān. Committee eo kein kajilu ej committee in welcome committee, chairman eo an ej kōrā in Deacon Rina. Bōluj, bōluj. Happy birthday. Eṃṃan, eṃṃan. Baby King. Baby King. Baby King. What did you call me? Happy. Kōmeañ bar naan bwe alok ko ameañ erepen ippān committee ko. Ak ej itok juon ij kile juon ij itok jidik. Ak rikaki, kwōlukkuun eṃṃool kōn naan in katakin, kauwe, kōjeraaṃṃan. Ak ameañ jeraaṃṃan. Aṃ katakin. Jouj im joḷọk an kōrā rein kwōn likjab im jajeḷọkjeṇ. Ak kwōn jouj im jeraaṃṃan. Jān aolepen kōrā rein, im kōṇaan ba happy birthday im jeraaṃṃan ilo rainin aṃ kōn juon envelope tōpar kōn $1,610. Kōmaroñ jouj im jijet rikaki ak ikōṇaan kaṃṃoolol president in, ikōṇaan letok iien in bwe in wōnṃaanḷọk wōt. Ij jab jeḷā ta in ettōr ba ke ededeḷọk an, ededeḷọk naan otemjej. Ak inaaj itok wōt ñan aō kaṃṃoolol bar juon alen rikaki Graham kab rikaki Engineer Royal kōn kiiō itōn kaṃṃoolol kōn ṃōñā in ta kaṇe tebōḷ in eṃṃan ilo jọteen in rainin. Men kein, koṃ ar ilọk maroñ ko ami, Anij maroñ in kaiboojoj kōmwōj eo me kōmwōj kar kobatok ilo jọteen in rainin. Koṃro lukkuun ṃōṃool in kaṃṃoolol ajri rein nejimiro kab jibwimiro. Jān eo erūtto ñan eo edit, jān eo ejako ñan eo epād. Eḷap ami lukkuun kaṃṃoolol. Eṃōj bwe kōm maroñ in kōṇak jet nuknuk ko reiboojoj. Eḷap amiro lukkuun ṃōṃool. Ikōṇaan bar kaṃṃoolol rikaki rein nejiro, rikaki ro rej pād ilo Hawaii. Eñin rej jako ijin ak ijeḷā ke eḷtan peier ebar pād ijin. Ro ṃañdemiro, nejimiro ilo bukwōn ko jet, eḷap ad kaṃṃoolol. Eñin rej jako ijin. Oktak tok im kaṃṃoolol women fellowship rein kōn ke iien in eṃṃan kōn aer maroñ in kōṃṃan bwe en eṃṃan. Men fellowship, baby fellowship, Every Jellison, dedeḷọñ ilo an tōroro in kab umbrella in ilo jọteen in rainin. Koṃ lukkuun eṃṃool, jaje ta eo inaaj bar ba, ke naan ejabwe, kaṃṃoolol ejabwe, ak men eo in ikōṇaan ba ke eḷap ad kaṃṃoolol Anij ke unin an aiboojoj ijin, Anij ej jipañ kōj. Bar juon alen, āliktata im ejjab diktata, joḷọk aō bōd bwe ilikjab ilo jọteen in rainin ak ikōṇaan kwaḷọk ke likjab enana. Imaroñ in ḷoñtak kōn likjab in ak ijeḷā ke kōjeañ naaj jibwe pein doon im kakkab bwe kōj jen uñ aolep iien. Ekwe, ta eo inaaj bar ba ke enaaj jabdewōt jān ijin. Ikōṇaan kaṃṃoolol. Ebōd ñe iban kile my brother kōn jipañ ko an reḷḷap. Āinwōt ke ijjab maroñ in kōṃṃan jabdewōt kiiō bwe ijjab jerbal, ebwe an erro ḷadik eo nejimro jipañ. Im kōmiro eṃṃool ilo jabdewōt wāween jipañ ko an. Ekwe, bar kōjepḷaak wōt. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj jiṃor. Maybe the password. Tony, Pija ṃokta jān ad naaj. Ri bwijōt, kōrā in tikōn kab kōrā in rūkaki. Aolep armej rej vicinity kein ilo aer mejān ṇe. Ekwe, kajjitōk ṇe kiiō. Aolep armej. Happy birthday to you.